Сөйдүө тэһибит тыһынча 910 сыллаах төрүөх. Кырык даҕаны дьоно бүлүүттэн табаннан көһүн кэлэн дьэлиҥдэн иһилиигэр олуксуйбуттара. Эдэр сааһыгар экспедицияҕа үлэлии сылдьал кэмигэр кэргэнин огдооччиэны көрсөн ойохулбута. Эбээбит Игнатьева Евдокия Христофоровна тыһынча 910 сыллаах төрүөх. Кини герой иyaатын ылбыта. Уопсайа уон оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Үһэ уолаттар, сэттэтэ, кыргыттар. Улахан оҕолорун экспедицияға илдьэ сылдьаллара. Иккиэн эдэр иддэхтэриттэн ыарахан үлэдиэнтэн толлубакка араас үлэни барытын лөлээбит дьон буолаллар. Үрдүк ааттаах каадырбай булчуттар, табаһыттар этилэр. Колхоз, совхоз үлэлэрин бартын лөлээн эһээбит экспедицияға саамай уһуннук үлэлээбит киһи буолар. Анабаарка халларыгар суолуң орооччуннун үлэлээбитэн. Эбээбит атаҕынан мөлтөх да буоллар, сытыы, хотуу, сүүстээх дьахтар эбитэтэ. Былыт таба сүүтүүтүн стаадаҕа бэйэтигэр оҥороллоруру, онно күнү турук бастакы миэстилэри ылара. Эһээбит летигэр сылдьыртымгар оччотооҕу эртии ыарахан этин барытын бэйэтэ оҥорора оҕолорун көрүнэн олорунта. Улахан Кыстра Николаева Ульяна Федотовна сэргэннинэ эдигэнтэн көрүстээх Николай Степановичтин дьоннорун кытта экспедицияға өт сылларга үлэлээбиттэрэ, табаһыттар этэ. Икки соҕо Игнатьев Николай Федотович, үһү соҕо Игнатьев Владимир Федотович, төрдү соҕо Ильиева Анна Федотовна, бэһи соҕо Игнатьев Семен Федотович, алты соҕо Новгородова Таисия Федотовна, сетти соҕо Фадеева Зоя Федотовна, ахсы соҕо Игнатьева Вера Федотовна, тохсу соҕо Васильева Татьяна Федотовна, онна ону соҕолоро Игнатьева Евдокия Федотовна. Игнатьев Федот Тимофеевич дие кэргэнин кылгастык билиһиннэрдэххэ маннык буолар. Болгомтоҕо тиһин барыы болар.